Begini, Kong, ini kan mau pilkada. Saya minta doa dan dukungannya, Kong. Oh, mau pemilu? Lu tahu gua, lu pasti nyari massa lu. Jangan pura-pura dah. Ini malu. Si Jemeng gua kenal. Itu mah hanya tukang dagang daun mede. Nah, itu dia, Pande. Saya lagi butuh 200 suara. Tolong deh bantu saya. Ngomong gua kudu nyoblos siapa ini? Lalu dan begitulah gua, jangan ngelarang-larang orang buat tahu tentang pilkada. Gua mah heran ini matahari kenapa jadi nyetel amat ya? Akan jadi nyelak kabel aja. Gua diundang ngamatin. Orang kasih pisang pada kering begini. Wah, kali aja gua bawa ke pos ngasih pisang. Ada yang makan kali bocah nih. Orang ngametin pisang udah pada kering begini, taruh di nampan kagak malu. Ada, Kong. Si hari ini bocah Lumayan. makanan Nambah banyak. suara atuh. Assalamualaikum, Bang Sinan. Gitu doang. Mesti kagak sari-sarinya jongkot di pos. Iya. Balik dewe kan lagi. Iya, Kwan. Gue lagi iseng aja ini ke pos. Bawa makanan tuh. Dari tadi, Kong. Lah iya ini pisang, Kong. Lu siapa sih? Nasi penjol, Kong. Kagak, mata gua kurang tapi awas nih. Nasi penjol, Kong. Anak Bapak Jali. Oh, si Jali. Yang tukang pasaran, yang bawa puncuk singkong. Lah, Jali mana, Kong? Itu mah Kong Jali. Lah, lu Jali mana? Setahu gua mah tukang puncuk. Ya iya, Kong, itu mah namanya Kong Jali. Dia memang ke pasar mulu no, bawa puncuk singkong. Kalau bapak saya mah tukang calo, calo tanah. Oh, si Jali. Yang tempo hari nyaloin tanah kuburan. Lah, bapak mah kagak nyaloin tanah kuburan, Kong. Waduh, kacau dah ini mah dah. Lah, iya si Jali. Gua kenal. Yang tempo hari nyalo kuburan. Ah, udahlah, Kong, nggak usah dibahas, Kong, itu mah. Saya mau nanya ini. Kira-kira Kong udah ngopi belum? Nah, begini nih gua demen anak muda nawarin gua kopi. Ah, kalau begitu mah tenang, Kong, kalau masalah kopi. Ngomong-ngomong, Kong udah punya jargon belum tentang pilkada ntar? Dulu, dulu. Ini kopi nggak jadi. Ya tenang aja, Kong, kopi mah. Lah, lu sebenarnya siapa sih? Lah, Kong keder, Kong. Sebenarnya gua ngomong sama siapa sih? Buset si penyol, Kong. Tadi kan udah saya terangin. Kagak, gua takut diculik. Eh, aki-aki eyot siapa yang mau nyulik lagian, Kong? Ah, lu nggak tahu taunya. Ini zamannya penculikan aki-aki. Lagian apa yang dijual, Kong? Aki-aki kagak bakal laku. Ah, lu mana tahu? Lu nggak pernah nonton radio. Iya lagi, tadi mah didengar, Kong, bukan ditonton. Sama aja, Tong. Didengerin maupun ditonton. Sama-sama berita. Udah, terang Kong dah itu mah dah. Ini ngomong-ngomong, Kong udah punya jagoan belum buat pilkada? Ah, pemilu mulu yang diomongin. Kalau jadi mah nggak bakal inget sama gua. Tenang aja, Kong, pokoknya. Kalau dia ingkar janji, saya ini jaminannya. Buset, pakai lu jaminannya. Gua udah kenyang, Tong, ngikutin pemilu. Buset, ini mah beda, Kong. Lain dah pokoknya jagoan saya mah. Kagak dah. Gua kagak percaya sama pemilu. Pakai belagu. Eh, nih Kong, saya kenal ini jagoan saya nih, namanya Dr. Handes Udin Mangap. Apa itu orang namanya? Udin Mangap, Kong. Hancur amat itu nama. Udah dah, Kong dah. Jangan pakai ngatain nama orang, kagak baik. Jadi bagaimana nih? Mau nggak? Emang kita lagi ngomongin apaan sih? Itu yang namanya si Udin Udin, siapa sih? Ya Allah, ini aki-aki model apa sih? Tapi mau kopi mau. Aduh, gue bingung sama lu. Dari tadi ngomong muter-muter mulu. Aduh, ngimpi apa gua? Jadi salah orang begini. Udah dah, Kong dah. Kong, kira-kira Kong kenal si Panjul nggak, Kong? Hah? Panjul? Heeh. Gua kenal si Penjol. Anaknya si Jali. Itu si saya, Kong. Penjol nih saya, penjol. Eh, gua garot juga nih pisang. Lah, lu ngapa jadi sewot sama gua? Lah, lagian, orang nanya apa, jawabnya apa? Heh, mulut lu itu penuh amat. Udah dah. Sekarang kenal apa kagak si Panjul? Dulu ya dulu. Gua pikirin dulu. Ah, udah dah, kelamaan lah, Kong. ah. Saya mau pamit aja. Ah, udah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Heh, Tong, bagaimana ini kopi? Ntar, kalau puyuh udah buntut. Nah terus gimana, Bos? Gue harus milih siapa, Bos? Itu sih terserah lu. Gua mau kagak nyampurin kalau soal gituan. Kagak ngerti. Kagak, soalnya si Penjol kemarin datang ke rumah gua. Nah terus gua tanya kan visi misinya apa? Kagak jelas. Itu dia, cuy. Gua sih nggak ngelarang lu mau milih siapa aja. Lagian nih, kalau dia udah jadi belum tentu ingat sama kita. Ah, bener juga apa kata lu ya. Ya cuma kan gini, kagak bagus juga kalau kita golput. Lah, emang siapa yang nyuruh golput? Kan gue bilang terserah. Lah, bukannya lu tadi bahas soal golput? Lu jadi kayak kongsinan lu ngomong dibalik-balik. Udah pikun ya? Eh, Gol, lu biasanya kan sama si Penjol. Berduaan mulu kayak perangkok. Jadi si Penjol ngambek sama Engkong. Ah ya, lantaran ngomongin apaan ya sama gua? Iya. Ah, Engkong udah pikun sih. Tadi kan Engkong ngomongin pilkada. Ah, gua dibilang pikun. Begini-gini gua masih tenget nih. Lah, emang kalau orang lupaan, kalau bukan pikun apaan, Kong? Hei, Panjul. Nah, no dia no. Eh, sini lo. Gimana nih kopi? Ah, kopi mah urusan belakang, Kong. Saya lagi ada urusannya sama dia nih. Lah, urusan apaan, Jo? Lu rumahnya sewot banget lu sama gua. Buset, lu jangan pora-pora lu. Gua tau lu ngajak-ngajak wilayah gua lu. Buset, lu pada ngapa sih? Pada berantem di sini. Gua minta kopi mah harus dibagi. Iyo. Jadi galakan lu. Ampun, ampun, Kong. Saya emang lagi kelepasan ini, Kong. Lantaran dia emang bikin kesel. Buset, lu yang marah sama dia. Jadi gua dipelototin. Gua kepret meleduk lu. Kira balon kali yang meleduk. Ini lu ngomongin apaan sih? Gua gak ngerti dah. Yang pura-pura dah lu. Lu ngacak wilayah gua kan lu. Nih gua bilangin, lu kalau banyak orang, jangan di wilayah gua lu, di luar sono. Lah, itu hak semua orang, Jo. Eh, Jo, beda pilihan itu wajar. Yang penting kita profesional. Yang penting jangan ada saling menjatuhkan. Ah, lu jangan mau bacot aja lu. Pakai sok ngajarin gua lagi lu. Buset, lu pada berantem di sini lu. Sial, kalian banget lu. Ngomongin politik pada berantem di sini. Kaki adat ya, jelek amat ya. Mana ngomong terbalik-balik lagi. Cet, jangan dia ada mana? Wah, udah kau. Ya, ada modal pergi. Haji, dia ngedip juga ya. Buset! Bang Pandu, ngapain di situ? Ah, sialan banget lu, gua kira kau ngaji. Oh. Buset, jadi marah-marah sama saya. Buset lu, sialan lu. Awas ntar kalau ketemu lu. Si Om, sabetannya perih bener. Aduh, ada kau ngaji apa kagak? Udah ya. Bisa, hati-hati masih ngejar gua apa kagak ya? Kalau ngomong, kagak pernah bener, bolak-balik mulu. Hei, Panjul! Emang lu ngapa, Jul, jadi saya sama gua lu? Emang lu yang ngacak-ngacak wilayah gua lu. Kalau main politik mah terang-terangan aja sekarang. Sekarang gini, Jol. Kalau emang lu maunya begitu, kita harus bersaing dengan profesional. Ah, gua lagi batang lu. Wah, gas lu. Jalan lu, Jul. Emang lagu apa lu bisa ditendang sama Penjol? Lagu juga kagak tahu, Dul, bisa ditendang kayak gitu sama si Penjol. Gua rasa mah dia kesel gara-gara dia beda pilihan sama gua. Lah, beda pilihan. Emang pilihan apa sih? Lu kebanyakan nyari duit mulu sih, Dul. Ini mau pilkada nih. Oh iya ya, pilkada ya. Emang calonnya siapa aja sih? Gua gak tahu dah kalau yang lain. Cuman kalau jagoan gua mah nomor 3, Ibu Hajah Mak Jemeh SB. Namanya kayak tukang bayem. Lah lu Mak Jemeh mana lu? Lu samanya lu kayak kongsinan, nyama-nyamain sama orang. Lah iya itu, gua kenal. Emang tukang bayem. Ah lu jangan sembarangan lu, Dul. Lu salah orang itu. Buset deh, habis-habisan amat suara lu. Kayak ayam nelan karet. Ah, sialan lu, Dul. Gua kan capek nyari suara, mana duit belum cair lagi. Emang dibayar berapa lu jadi kimses? Duit nggak seberapa, tipes iya lu. Ya, namanya juga musiman, Dul. Lagian kan gua juga belum kerja. Jadi gimana nih? Lu mau ikut gua apa kagak? Berapa duit emang? Ah, lu kayak si Om lu, dikit-dikit duit. Ya, namanya musiman kan kata lu gitu tadi. Yaudah, sekarang gini, kalau lu ikut gua, kalau lu mau makan, lu tinggal mangap. Ya, bocah. Orang bego juga tahu kalau makan mah tinggal mangap. Wah, pada ngapain berduaan? Kayak biji karet. Ah, sialan, ada keong racun lagi. Jangan mau, Bang Dul. Pasti dia lagi ngomongin pilkada nih. Lagi nggak ada duitnya. Ah, lu jangan rese dong, Om. Lu ngacak-ngacak rencana gua aja lu. Tuh kan, bentar kan, Bang? Lah, emang lu ditawan juga, Om, sama dia? Iya, Bang. Saya disuruh nyoblos nomor 3 sama dia. Tapi kagak dah, males, kagak ada duitnya. Lah, siapa yang nyuruh lu nyoblos? Lah, kemarin saya disuruh nyoblos sama Abang. Lah kan gua nyuruhnya mak lu. Iya, Bang. Saya kan belum cukup umur ya. Terus yang gila siapa, Bang? Lah lu. Lah iya ya, lu kan belum cukup umur ya. Jadi engok amat gue ini. Nih duit kapan cairnya? Masa udah nanyain mulu no. Main nambah-nambahin cabe. Nih bocah emang rese bener nih, dikit-dikit duit, dikit-dikit duit. Heh, ngomong apa sih? Kalau ngomong jangan di belakang. Nih hadepin. Lu jadi galak amat ya. Siapa yang nyoblos jadi lu yang ngeledeh duit aja. Kagak bang, dia kalau kagak diantarin masalah duit, repot dah, repot dah. Ah, rese lu, Om. Bener Om, bener Om. Emang duit mah kagak ada saudaranya. Ah, lu sama aja lu, Dul. Dah, gua balik. Woi, mau kemana woi? Ambak kali. Ini ngapa gol tangan gol? Kagak tahu gua. Allah orang ini Allah. Lu yang bener apa gol? Lu yang bawa kagak bener. Lu nganan, diboncengin uget mulu, kagak bisa diem. Lu yang kagak becus. Jadi gua yang disalahin. Buset, tua bener lu. Sepeda ini sama lu juga tuan ini. Sembarangan lu. Ayo terusin. Ah, nah lu belum hasil, jadi pada bungsut semua tuh. Terus ini bagaimana? Kalau berhasil bagi dua apa bagaimana? Lu mah tenang aja gol, yang penting mah lu temenin gua aja. Beres dah pokoknya. Gua ada. Iya. Lu gol, sini dulu gol. Sini dulu gol. Wah, turun sama gol. Gimana mau nanjaknya ini? Bro. Yang bener lu. Alhamdulillah. Panas amat. Orang jadi goblok amat ya. Yang punya udah ngelepas harga segitu, masih aja nawar. Gak mau kalau punya duit gue bayarin. Emang lu punya duit gol? Ya kan kalau punya, lu kagak denger apa? Wah, ini sama aja udah kayak kongsinan lu. Ah, Terus bagaimana ini? Misalkan kalau gol, gue dapat berapa persen? lu mah tenang aja gol. Pokoknya kalau hasil, lu gua bagi dua. Badan lu gua bagi dua. Ngomong-ngomong kita lagi nyaloin apaan sih ini? Buset, emang lu kagak tahu gol. Lu gua mah lagi nyalon dia punya kongsinan. Ujung, TV yang udah dikerebutin semut. Iya, emang apa? TV bogrek begitu pakai dicaloin. Di mana untungnya ini kita jual TV bogrek begitu? Buset, lu mah kagak tahu-taunya gol. Justru kalau barang lama itu namanya barang antik. Lah apaan? TV ada jendelanya. Heran bener gua. Kalau kata kongsinan nih, itu TV udah ditawar sama debt collector. Tuh gua kongsinan. Apaan? Debt collector? Ya itu. Lah kolektor mali. Kalau debt collector lo penagih utang. Oh, penagih utang ya? Aku baru tahu. Ya, lu bego.